Bapa kami yang bertakhta di Kerajaan Surga, terima kasih atas berkat-Mu di sepanjang hidup kami, ya Bapa. Bapa, saat ini kami mau membaca firman-Mu dari Kitab Imamat 26. Ajarlah kami agar kami mengerti isi firman Tuhan, dan ajarlah kami hidup menyenangkan hati Tuhan saja. Melalui Anak-Mu, Yesus Kristus, kami datang kepada-Mu. Amin. Pasu-pasu erkiteken patuh. Nina Tuhan, "Ula bahan berhala ntah gana-gana, ntah tugu, ntah batu si igambar jadi sembah-sembahenndu. Aku kap Tuhan Dibatandu. Inget wari-wari raya agama, mehamatlah man inganndu ersembah man bangKu. Aku kap Tuhan. Adi nggeluh kam rikutken undang-undangKu janah patuh man perentahKu, Aku mereken udan i bas paksana gelah banci mbuah sinuan-sinuanndu, meramis buah kayundu, perban bage buena ulih sinuan-sinuanndu, seh maka rani denga pe kam enggo ka seh paksa mutiki anggur, mutiki anggur denga pe kam enggo ka seh paksa merdang. Datndu kasa kai atendu ipanndu, kam pe nggeluh alu mejuah-juah i negerindu. Dame Kubereken man bandu i bas negerindu, ntabeh pertunduhndu, perban la lit ise si man kebiarenndu. Kulesapken kasa rubia-rubia si merawa i taneh e, perang pe lanai pagi lit i je. Menang kam ngelawan musuhndu, lima kalak kam ngasup naluken 10.000 kalak. Kupasu-pasu kam maka kam ertuah. Kusehken perpadanen si enggo Kupadanken man bandu. Ulih sinuan-sinuan melala tuhu-tuhu, seh maka la terkeriken setahun. E maka arus iambengkenndu si la keri i bas peranin si enggo ndekah, maka siat ulih peranin si mbaru. Aku nggeluh ras kam i tengah-tengahndu i bas kemahKu si badia, janah la Kutadingken kam. Aku nemani kam, Aku jadi Dibatandu, kam jadi bangsaKu. Aku Tuhan Dibatandu, si maba kam ndarat i taneh Mesir nari, maka kam lanai jadi budak. Kupenggelken pasangen si nindih kam, maka banci tedis perdalanndu. Adi la patuh iukum. Nina Tuhan, "Adi la kam patuh man perentahKu, Kuukum. Adi la kam nggit ngikutken undang-undangKu ras perentahKu, janah ilanggarndu perpadanen si Kubahan ras kam, Kuukum kam, Kubahan maka cilaka kam alu mereken penakit si la terpepalem, ras penakit panas si erbanca kam pentang dingen sia-sia kegeluhenndu. Ierdangkenndu benihndu, tapi labo erguna man bandu, sabap italuken musuhndu nge kam, janah ipanna kai si enggo isuanndu. Erkusur Aku ngelawan kam, gelah kam italuken musuh. Kam ijajah kalak si rate nembeh man bandu. Erkiteken seh kel biarndu, kiam naring kam, amin pe la lit si ngayakisa. Adi kenca bage pe lalap kang la kam patuh, e maka Kulipat gandaken ukumen e pitu kali asa si ndai. Kulesapken kuasa si imegahkenndu, udan lanai reh, tanahndu pe kerah piher, bali ras besi. Sia-sia kerina dahin si idahikenndu alu ngkeris panas. Erkiteken tanehndu la mereken ulih, batang kayu pe la erbuah. Adi lalap ilawanndu Aku, dingen la kam nggit patuh man bangKu, Kutambahi ka ukumenndu pitu kali lipat nari. Kusuruh rubia-rubia si merawa reh ku tengah-tengahndu munuhi anak-anakndu, ngkernepken asuh-asuhenndu, seh maka sitik nari ngenca kam tading. Erbanca pasar-pasarndu pe enggo melungun. Adi kenca ukumen si e pe la ibegikenndu Aku, tapi tetap isungsangndu Aku, e maka Aku pe erkusur ka ngelawan kam. Kutambahi ka ukumenndu seran pitu kali asa si enggona. Kubahan perang ngukum kam perban ilanggarndu perpadanenta. Adi pulung kam i kotandu, Kubereken penakit si la terpepalem, maka terpaksa kam ngendesken bana man musuh-musuhndu. Kukurangi persedian nakanndu, seh maka 10 diberu, sada saja ngenca iperlukenna ingan nasakken kerina roti si lit i bas ia, e me ibagi-bagikenna, janah enggo pe keri ipanndu, tetap denggo kam melihe. Adi bage pe tetap denga iperimbangndu Aku, dingen la nggit patuh man bangKu, e maka erkiteken nembehna ateKu, erkusur Aku ngelawan kam janah Kutambahi ka ukumenndu pitu kali suin asa si enggona. Erkiteken lihena ipanndu anakndu, Kukernepken inganndu ersembah si i das uruk-uruk, Kuruntuhken batar-batar inganndu nutung kumenen, Kuambekken mait-maitndu ku sembah-sembahenndu si enggo mbulak. Aku dem ciga ate. Kukernepken kota ras inganndu ersembah, janah la Aku nggit ngaloken persembahenndu. Kukernepken tuhu-tuhu tanehndu, seh maka musuh si nginganisa pe sengget ngidah kecedan e. Kubahan perang dingen Kukerapken kam ku negeri kalak si deban. Kernep kerina kotandu, janah tanehndu jadi melungun. Ertahun-tahun dekahna tanehndu ndatken sabatna, sedang kam jine la iberekenndu taneh e sabat. Sanga kam ibuang ku negeri musuh, taneh e itadingken dingen ndatken sabatna. Kam si ibuang ku negeri kalak si deban, Kubahan maka dem kam alu kebiaren, seh maka sora bulung-bulung iembus angin saja pe ibegindu. Kiam kam, kiam kam tempa-tempa iayak-ayak musuh i bas perang, e maka guling kam, amin pe la lit musuh si ngayakisa. Siantuken kam sapih-sapih kam, amin ise pe labo lit si ngayaki kam, janah la kam ngasup ngelawan musuh-musuhndu si apai pe. Mate kam i taneh pembuangen, itelen taneh musuh-musuhndu. Kalak si tading si nggeluh denga i bas negeri musuhndu, masap me dungna, erkiteken dosandu ras dosa nini-ninindu. Tapi iakuken si nusurndu pagi dosana ras dosa-dosa nini-ninina si nimbak Aku ras berontak man bangKu, si erbanca Kulawan ia, janah Kubuang ia ku negeri musuh-musuhna. Kedungenna kenca kesusurenndu e ipeteruk dingen enggo idalanina ukumenna erkiteken dosa ras pemberontakenna, i je me maka Kuinget perpadanenKu ras Jakup, Isak ras Abraham, e maka Kupelimbarui perpadanenKu. E me kap maka Kubereken negeri e man bangsaKu. Tapi kalak si ngiani taneh e arus iambengken lebe, maka banci taneh e ndalani pengadi-ngadin sabatna, dingen kalak e arus ndalani ukumenna seh genep erkiteken itulakna undang-undangKu ras perentahKu. Amin bage pe tupung ia ringan denga i negeri musuh-musuhna, labo Kutadingken terus kalak enda, labo Kukernepken ia, sabap adi bage mosar kap perpadanenKu ras ia, sedangken Aku me Tuhan Dibatandu. Kuperbarui denggo perpadanenKu si Kubahan ras nini-ninina, sanga Aku maba ia ndarat i taneh Mesir nari, ncidahken kuasangKu man kerina bangsa, gelah Aku Tuhan jadi Dibatana. Enda me kerina undang-undang ras perentah si ibereken Tuhan man Musa i datas Deleng Sinai, si man ikutenken bangsa Israel. Terima kasih, Bapa di sorga, atas firman-Mu yang telah kami baca, ya Bapa. Ajarlah kami agar kami bisa hidup sesuai kehendak Tuhan, agar dengan perilaku kami, nama Tuhan terpuji termulia saja. Melalui Anak-Mu, Yesus Kristus, kami datang kepada-Mu. Amin.